بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tafsir de Sourah Al-Kahf, Sourah 18, nou finn get bann vertu, bann fadail de Sourah Al-Kahf. Nou finn get osi sabab an-nuzul, sirkonstans dan lekel li finn revele, bann moushrikin, atraver bann Zwif finn gagn bann kestion, finn vinn poz Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e bann repons nou pou trouve ladan. Prinsipalman, ena kat zistwar, zistwar de Ashabul Kahf, les gens de la cave, sa bann zenn ki ti al dormi dan lakav. Lot zistwar, enn dimoun ki ti ena de zardin. Trwaziem zistwar, zistwar de Sayyidina Mousa alayhi salam avek Al-Khadir. E katriem zistwar, zistwar de Sayyidina Dhu Al-Qarnayn alayhi salam. Donk, avan ki nou get premie ayat, nou poz nou enn kestion. Sa sourah la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn rekomann li tre fortman kom enn proteksion kont Dajjal ek so fitna. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou ki pena enn fitna ki li per pou nou plis ki fitna Dajjal. Pli gran fitna ki pou ena, dapre, a la limier de bann hadith ki ena. Boukou hadith nou kone, ena, inn vini lor la. E li dir nou ki kan nou trouve Dajjal finn vini, nou pe gagn bann tribilasion avek seki pe paret so dife la. Alor, lir Sourah Al-Kahf, bann koumansman Sourah Al-Kahf, nou pou gagn proteksion. Selwi ki lir Sourah Kahf, ena riwayat mansionn premie 10 ayat, ena riwayat mansionn dernie 10 ayat, ena riwayat mansionn sourah la mem. Alor, li pou gagn proteksion kont fitna Dajjal. Kouma nou kone, Dajjal, se enn dimoun ki pou vini a enn moman done, ver lafin de tan. Li pou fer boukou dega, li pou amenn dan enn lame, li pou montre Jannat, dan lot lame, li pou montre dife. Anverite, sa Jannat ki li pe montre la, se sa dife. E sa dife ki li pe montre la, se sa Jannat. Mousalman, kan fer li fas, bizin swazir so dife la. Donk, li pou vinn avek enn desepsion. Se sa ki vedir Dajjal, desevwar. Li vinn enn inposter, li vinn fer krwar seki li pa ete, li pou deklar profet, apre li pou deklar Bondie tou limem. Allah pou donn li bann pouvwar. Enn tes sa, enn fitna sa. Alor nou, nou bizin kone, premie, ena sa ilizion, sa desepsion la. Li fer laverite paret lafoste, lafoste paret laverite. Seki pa bon, li fer li paret bon pou li atir nou ladan. Konbien dimoun pou al ladan, pou rant ladan? Li pou servi sa ilizion sa, fer manti vinn vre, fer vre vinn manti. Par exanp, dan hadis nou trouve bann shaytan, bann demon pou ed li. Enn senario kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rakont nou, bann la pou pran form paran enn dimoun. So paran fini mor, li trouv so mama, so papa pe vini. Pou dir li, swiv Dajjal. Swiv li, limem sa, swiv li. Li gete so mama, so papa la, kisannla sa? Se bann demon, se bann djinn ki pran form so paran. Trouve ilizion. Alor, kan nou get bann ayat Koran, nou pou lir li, nou pou konpran li, kouma li vini, kouma bann oulama explik nou. Apre, nou pou bizin aplik li dan nou lavi, parski 100 an de sela, si enn dimoun lir sa, 500 an de sela, kan enn dimoun lir sa, li pou konpran bann mem realite. Me kan li pou aplik li, petet li pou diferan. Nou, nou realite, li diferan la. Sa menas Dajjal la, li pe presize. Alor, Dajjal, kouma mo dir, se enn dimoun, me ena tou enn sistem ki pe mars avek li, e sistem la, li deza an mars, li deza pe travay. Li pe prepar laveni de sa dimoun la pou li fer so koripsion. E nou, nou bann viktim sa sistem. Sistem la so tantakil partou, dan politik, dan kote militer, kote ekonomik, kote ledikasion sirtou, sirtou odioviziel, li pe rant dan nou zorey, dan nou lizie, dan nou lespri, li pe koronp nou leker, nou avek nou bann zanfan. Nou bizin dir nou, mwa avek ou, nou tou nou viktim sa sistem la, nou bizin trouv bann mwayin pou sorti la. Ena boukou. Plizier fwa nou fer bann expoze lor Dajjal, ki manier nou kapav protez nou. Enn de bann mwayin ladan, se retourn ver Koran. Retourn ver Sourah Kahf e retourn ver Koran zeneralman. Parski ena enn ilizion, seki fos pou paret vre, seki vre pou paret fos. Nou, nou bizin ena klervwayans pou trouve. Nou pou bizin kapav fer sakrifis, parski seki fos la, la, li pou zoli, li pou atiran. Zot tou pou tom ladan. Nou, nou bizin kapav diserne Enn fwa ki nou diserne, nou kone li fos sa, malgre li pe paret vre, li pe paret zoli. E nou bizin ena lekouraz, sabar, hein, determinasion pou pa rant ladan kanmem ki kalite alesan li ete. Anou get enn tipe sitiasion zordi. Larme Dajjal pe kraz Gaza. Get diferans ki ena sa, might ki zot ena la. Hein, zot a la pwint de la teknolozi. Zot ena enn kalite arsenal zarm ki lezot pena. E anmemtan, deryer zot, ena bann pli gran pwisans ki ena. Kouma ou kapav? E Gaza, lezarm, manze zot pena. Zot kapav gagn enn ros, zot avoy lor tank avek enn de fizi. Ki manier pou lager kont zot? Sa mem ilizion la sa. Sa mem ilizion la sa. Enn de bann ilizion. Ki manier nou pou al lager kont sa bann la? Nou pa pou kapav lager kont sa bann la. Non, les nou zwenn zot. Ou kone, nou pa pou kapav kont zot sa. Zot tro for. Zot dan foste, me selman akoz zot for avek zot. Akoz zot pe propoz ou konfor. Akoz zot pe propoz ou dounia. Ala ki manier ou trouv Gaza pe kraze, mousalman dan Yemen pe kraze. Otour ena de santenn de milion mousalman, ena bann alatet, ena bann dimoun ki siper pwisan, parmi bann dimoun pli ris lor later, me selman pe diboute, pe gete. Non selman pe diboute, pe gete, me pe kontribie dan sa masak la. Mousalman pe kontribie ladan, bann sef pe kontribie ladan. Ne serait-ce ki asize, gete koumsa, san fer nanye, sa mem enn kontribision. Me zot pe kontribie aktivman ladan. Ena militerman pe kontribie. Ou realize ki kantite baz amerikin ena dan Golf, lor Larabi, dan bann lezot pei ankor. Zot fer pakt avek Leta sionis, Leta Dajjal. Ena bann pakt ki nou kone, ena boukou ki nou pa kone ankor. Donk, zot inn, hein, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, selwi ki pran bann la kouma wali, protekter, alie, fa innahu minhum, alor li parmi zot. Konbien bann dirizan mousalman finn pran bann la kouma alie, finn fer bann pakt de sekirite, bann pakt biznes, bann pakt sirtou sekirite, hein, ena pei, si so lepep pou koumans lev kont li, Izrael ki pou rantre. Izrael deza an plas, li pe vey tou atraver so teknolozi. Donk, kan ou get lexanp Gaza, alor ou pou trouve ki ena sa lefe ilizion la, ki bann la tro for, ki nou pou kapav fer. Non, bann la for, sa seki li pe paret. Ou ena Allah avek ou. Alor ou res ferm, parey kouma lexanp bann dimoun dan Gaza pe montre. Zot pe res ferm lor laverite, zot pe donn zot lavi, pa fer nanye, me zot res ferm lor laverite. Pa pou vande, kouma boukou finn vande ankor. Alor, sa soura la, li fer nou reflesi boukou lor la. Hein, kan nou get, kan nou pans fitna Dajjal, nou, nou gagn sa fitna la dan enn lot perspektiv, ki bann lezot dimoun dan listwar pa'nn konpran. Petet bann ki pou vinn apre nou, zot pou konpran li pli bien ki nou. Parski zot pou trouv bann zafer pe ariv divan zot, e zot ka pou pli grav zot. Ki Allah prezerv zot, ki Allah prezerv nou osi. Azordi, ena AI, intelizans artifisiel. Sa se enn lot desepsion ankor. Ou realize, nou trouv bann selebrite pe lir kalima, pe lir Koran. Alor ki li pa finn koumsa. AI montre ou so video, li pe koze, li pe dir sa, li pe dir sa. Ou pe krwar li sa, la gete pa li sa. Fer enn paralel avek Dajjal so bann zarm. Kapav ena dibien ladan, dan AI. Mwa osi, mo servi AI. Me selman, kan ou pena klervwayans, kan ou pena reper, ki kalite lwin li kapav amenn ou. Alor, sa se bann zouti de la desepsion. Atraver zot media ki ena, alor zot pe fann sa pwazon la partou. Nou, nou bizin akros nou. Alor, retourn ver Koran, enn de bann solision. Retourn ver Soura Kahf. Allah subhanahu wa ta'ala koumanse Soura Kahf, li dir, Alhamdulillah. Enn de bann sink soura ki koumans par Alhamdulillah. Tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou'nn aprann kan nou ti get Soura Fatiha, ki vedir Alhamdulillah. Nou pa pou atard nou lor la. Seki nou pe fer Allah so hamd, so remersiman, lor tou dibien ki li finn donn nou, lor tou zafer ki nou pa merite. E tou, Alhamdulillah, tou louanz apartenir a li, subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Bann dimoun dan Gaza, zot bizin dir Alhamdulillah. Viktwar pou zot. Viktwar se res ferm lor laverite. Sayyidina Al-Hussein, Imam Al-Hussein radiyallahu anhu, viktwar pou li, li finn shahid, so fami finn shahid. Kisannla ki inn sorti viktorie? Se li. Si li ti vann lalit, ouswa personn pa ti pou koz li, ouswa dimoun ti pou koz move lor li. Ti pou prefer res trankil. La, tou dimoun, 1400 bann ane apre, dimoun pe klam li kouma enn ero. E selwi ki sipoze ti ena gran larme, ti ena gran mwayin, dimoun pe get li kouma enn tiran. Sa ki apel laviktwar. Hein? Sa ki apel la, se sa so lobzektif. Sayyidina Al-Hussein radiyallahu anhu, so lobzektif ki ti ete. Ena dimoun blam li, li dir, wi, li ti anvi dunya, li ti anvi khilafa. Non, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir ki li, li sef de bann zenn dan Jannat. Ki dunya li pou rode? Ki dunya li pou rode? Lobzektif ki ti ete, lobzektif se Allah so din, sharia. Vwala, lobzektif inn atin. Se sa laviktwar. Dimoun dan Gaza, zot inn fer laviktwar. Ou kone, kan enn dimoun li lev kont enn tiran, ena diferan fason ki ou gagn li, tiran la gagn li. Kouma li lev kont tiran la, li pou denons bann kiksoz, li pou koz laverite. Si tiran la fer touy li anplas, ou kone sa tiran la ki'nn fer la, li'nn fer enn zafer kont limem la. Parski sa dimoun la, li vinn enn martir. Dimoun la inn ale li, me so parol, seki li'nn denonse, sa laverite la, dimoun pou repran li. Samem ki pe arive la. Kan inn fer Sayyidina Al-Hussein radiyallahu anhu shahid, so verite finn mont lao. Kalimatullah hiya al-ulya, Allah so parol li vinn pli lao. Alor bann tiran, normalman, ki zot fer? Ouswa premie zafer, zot al aste dimoun la, al bribe li. Alor ou pou trouve boukou inn vande. Get kouma nou bann dirizan azordi, mousalman. Inn aste zot, inn donn zot dunya, inn pran zot silans. Fini. Tiran la pe regne. Li'nn gagn bann pion otour li. Si pa resi aste, ki fer aster? Si li pa vann, alor zot asasinn so karakter. Dimoun la res vivan la, me selman zot fer dimoun degout li. Ou pou trouve ena bann kes kont li, bann fos alegasion kont li, kouma dir, asasinn so karakter. Avek Sayyidina Al-Hussein radiyallahu anhu, pa'nn resi fer ni enn ni lot. Finalman, li bizin eliminn limem, lerla li finn emerze kouma enn ero. Ou konpran? Koumsa, lexanp mousalman bizin ete vizavi latirani, e sirtou dan nou ka, se vizavi fitna Dajjal. Nou pa a vann, ni nou sipoze bann dimoun ki koronpi. Nou pa a vann e pa sipoze kapav met tas lor nou. Nou pou diboute avek pasians. Seki nou pe trouv mank mwayin, tousala, ouswa tro feb la, se enn ilizion sa. Allah avek nou. E sirtou, Koran avek nou. Allah dir, "Alhamdulillah." Li montre nou fer hamd. Donk, nou dir, "Alhamdulillah," ki Allah finn donn nou Koran. Alhamdulillah, Allah finn donn nou sa gran privilez ki nou finn vinn dan ummat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou finn gagn bann zouti kont Dajjal ki personn pa'nn gagne avan. Alhamdulillah, selwi ki'nn donn nou lafermte, istiqama. Alhamdulillah, selwi ki li finn dibout, dibout dan le sans figire, Allah avek nou. Alhamdulillah. Kan nou asize, nou gete, be nou ena tro boukou kiksoz pou remersie Allah pou sa. Fer alhamdulillah lor tou kiksoz, alhamdulillah ala kulli hal. E Allah, li merit hamd dan tou sitiasion ki ena. Alor, Allah dir, "Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi al-kitab." Alhamdulillah, selwi ki anzala, finn revel, ala abdihi, lor so abd, al-kitab, le liv, al-Quran. Li finn revel lor so abd, so serviter, so esklav, le liv, al-Quran. Serviter, esklav, se abd. Nou dir, "Wa anna Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu." So abd ek so rasoul. Samem pli gran deskripsion, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontan sa deskripsion. Nou kone dan idantite, kan nou aprann sikolozi, nou trouve enn dimoun ena boukou idantite. Li kapav enn papa, li kapav enn garson, li kapav enn misie, li kapav enn kamarad, enn koleg. Me ena enn idantite ladan ki zot apel enn master identity. Sa, mazorite dimoun konn li par sa. Par exanp, si li enn dokter, zot konn li par dokter avan, apre bann lezot idantite. Si li enn minis, zot pou konn li par minis avan, apre par bann lezot la. Donk, seki nou apel master identity. Hein, kan nou get nou imam, nou trouv imam avan. Apre nou trouv enn lot dimoun. Enn mousalman, so master identity vizavi Allah, se sa, abd. Enn serviter, savedir enn esklav pou Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti bien kontan sa idantite la. Abd. Li ti kontan apel, nou pou trouve boukou bann sahaba apel Abdullah, Abdurrahman. Savedir, al-ubudiyya, nou abd, nou esklav pou Allah e nou fer seki li dir, nou fer seki li kontan, subhanahu wa ta'ala. Donk, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi, ki li finn revele al-kitab, Al-Quran. Donk, nou bizin remersie Allah pou Quran ki nou gagne. Dan sa Quran la, ena reper, ena tou. Samem nou reper, nou trap pli for. Fitna Dajjal, nou retourn ver Quran, nou lir Quran, nou pou gagn proteksion kont djinn, kont seytan, kont sorselri, kont tou zafer, kont perdision, kont tou kiksoz ena li dan Quran. Kouma nou dinn montre nou, ou'nn perdi ou lase soulie, ou pou gagn li dan Quran. Retourn ver Quran. Alor, kan ou trap Quran devan ou, fer Allah so hamd. Alhamdulillah, selwi ki finn donn nou sa Quran. Imazine si nou pa ti gagn Quran. Get bann Zwif, bann kretien ki'nn arive, zot inn gagn zot liv, selman liv la inn falsifie. Kan sa Zwif, sa kretien la pe lir so liv, ena boukou mansonz la. Li, li krwar li pe lir Allah so parol, me boukou mansonz. Pou nou, Allah inn dir li, hein, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun." Allah dir, "Noumem nou pou protez li," e Allah inn prezerv li, Quran, li kouma li ti revele, genuine kouma li ti ete. Eski nou pa pou remersie Allah, nou pa pou fer so hamd lor la? Quran ena lefe, mo lir enn ayat, ena enn lefe extraordiner. Mo lir soura Fatiha, enn lefe extraordiner. Nou pa pou kapav koze, kantite nou pou koze lor Quran, li pa pou ase. Donk, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou sa Quran la, li enn reper pou nou. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. E li pa finn met ladan pou li, ki zafer? Iwaj. Iwaj vedir bann kiksoz ki pa korek, bann kiksoz ki pa exak, bann kontradiksion, ouswa bann lide ki pa korek, ki pa tini larout. Pena dan Quran. Pena bann pansan ver enn kote ouswa ver lot kote. Ena tou zafer ki ena dan Quran, se laperfeksion, li parfe. Nou kapav trouv li, ouswa nou kapav pa trouv li. Nou pa trouv li, se nou ki ena mankman. Nou ki mank klervwayans. Dime, sians, nou pou trouve sians dan boukou fwa, boukou ka, li vinn konfirm seki ena dan Quran. Si azordi, sians pe trouve ki tel zafer dan Quran pa exak, se sians la ki pa bon. Ou pou trouve dime, zot pou koriz li, zot pou trouve ki Quran ki ena laverite. Parski Quran, li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. Li vinn depi selwi ki finn kre lakreasion. Selwi ki konn tou, pena personn kone kouma li, li kone. Donk, informasion la vinn depi li. Alor, pena kontradiksion dan Quran, pena okenn sa bann move lide la dan Quran. Alor ki nou pou trouve depi Dajjal, depi bann lennmi, ena enn ta bann lide ki farfeli, ki koronpi, bann lespri kabose ki vini. Parmi ladan, dan nou lepok, enn de bann danze ki ena, se enn zistwar ki finn invante de tout pies avek enn inspirasion demoniak, satanik, pou tir spiritialite, pou tir Bondie dan lespri, dan leker dimoun. Kifer mo pe dir Bondie la? Parski pe tir sa, lobzektif se pou tir li depi bann mizilman, depi bann kretien osi. Ki ete sa? Sa zarm la, se lateori de levolision. Alor, inn vinn fer dimoun krwar ki dimoun li evolie depi sinz. E sinz la, li evolie depi bann lezot. Li ase konplex, tout osi farfeli, ki dimoun sorti depi dan sinz. Ki ete sa? Ki vedir sa? Ki li inplike sa? Sa vedir ki dimoun la, li, si nou retras li dapre zot, hein, li pase, pase, li al ziska ariv kot sinz, apre li monte, monte, ou pou trouve, li al enn plas kot Bondie pa existe. Si enn dimoun li pou krwar dan teori levolision, li pou bizin neseserman krwar ki pa pena enn zafer, enn kikenn ki'nn kree. Levolision, li diametralman opoze avek lakreasion. Se koufr pir. Si enn dimoun pa krwar dan kreasion, be li pa pou krwar dan Allah. Ala ki manier boukou dimoun inn vinn ate zordi. Mazorite Lerop ate. Nou pa kone, dimoun la kapav ankor apel David, ankor apel Jean. Ou pe krwar li kretien, lor papie li kretien, me selman li fini vinn ate. Kone komie dimoun, mem bann kretien, krwar dan levolision, hein? Finalman, nou pou trouv sa inn glis partou. E larme Dajjal pe travay enn fason kot zot ena sa masinri la tou dan zot lame, media full dan zot lame. Depi ki mo ti pti ziska aster la, mo pa'nn lir enn literatir, revi siantifik ouswa ninport ki, dan ninport ki fason siantifik, ni mo'nn trouv enn dokimanter, ninport ki zafer, ki pa dakor avek levolision. Tou rant ladan. Savedir zot inn koronp tou sa bann sistem mediatik avek edikatif la la. A tel pwin ki si ou pou vinn dir kreasion, ou pou anplis, parski pou zot sa, kreatir ki apel Adam, alayhi salam, pa existe sa. Zot sorti depi dan sinz. Aster la, sa pwazon la finn glis mem ziska dan nou bann liv. Ou al get dan liv zanfan, bann manuel skoler, ena sa ladan. Hein, nou pa'nn aprann dan social studies, kouma ti ete avan? Hunters and gatherers, lom de kavern. Ou imazine, Sayyidina Adam alayhi salam, lom de kavern. Subhanallah, hein? Sayyidina Adam alayhi salam, kot sorti? Li sort dan Jannat, li vinn lor later. Hein? Nou anset, nou paran, nou papa. Bann la zot papa sinz zot. Nou, nou papa, li sorti dan Jannat, li vinn la. Imazine enn dimoun ki sort dan Jannat, ki kalite zoli li ete. Si nou, nou pou dibout divan li, nou pou paret bien vilin. Ki kalite sofistike li ete, toultan nou bizin dir sa. Zame nou krwar ki Adam alayhi salam, dimoun imazinn enn dimoun ni, ki'nn vini, ki pa tro kone ki pou fer, zame, zame, zame. Enn dimoun zoli, sofistike e ki ena tou konesans. وعلم آدم الأسماء كلها. Kouma Allah dir, Allah finn ansegn li tou zafer. Li sort dan Jannat, li vini. Ale, ale, bann dimoun finn vinn kouma nou aster. Nou, nou pli sovaz ki li, mwin sofistike ki li, nou mwin instri ki li, alayhi salam. Donk, sa bann pwazon la pe vini, tousala, se bann iwaj ki bann dimoun finn amene, bann lennmi inn amene pou kontourn bann, lerla ou pou trouve kan Dajjal vini, so travay pa pou difisil li, parski dimoun la, lemond la fini koronpi. Enn gran parti dimoun, sa eleman divin la, Bondie, God, Allah, finn fini tire dan zot leker. Zot fini, kouma dir, vinn esklav de zot bann pasion. Donn zot lamizik, donn zot fim, donn zot football, donn zot divertisman, ou pa trouve azordi. Donn zot konfor, donn zot larzan, donn zot tou seki zot anvi. Zot pa mem bizin panse. Ena AI pou zot aster. Aret panse. Ou realize ki pe fer avek nou la? Aret panse, ena ChatGPT la. Ki ou pe panse? Ki ou pe kas ou latet? Finalman, nou pe retourn kouma bann primat. Nou pe retourn kouma bann sinz. Panse, si nou pe aret panse aster. Enn zelev gagn devwar, li nek tap sa lor ChatGPT, li gagn so repons deswit divan li, li pa'nn bizin panse. Sa, bann prodwi ki pe fer azordi. Right? Sa se bann iwaj. E Allah dir, louanz a selwi ki finn desann, revel leliv, Al-Quran, lor so abd, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e li pa finn met ladan okenn iwaj. Dan Quran, pena tousala. Donk, retourn ver Quran, atrap Quran for. Atrap Quran for, ladan nou reper ete, kont tou sa bann tronpri ki ena azordi la. Retourn ver Quran. Ala enn de bann leson seki Sourah Kahf pe dir nou. Ena enormeman leson ladan. Enn, mo'nn pran enn faset, mo'nn pran la, ki dapre nou realite. Allah subhanahu wa ta'ala dir, qayyiman, qayyim, savedir li ferm, li mustaqim, pena vers kote drwat, pena vers kote gos, pena sanze, pena enn mo, enn virgil, pena enn let ki'nn sanze ladan. Kouma li finn revele, Allah finn transmet, Allah finn fer ki li'nn transmet ver nou. A tel pwin ki kan finn ena bann diferan, kouma nou kone, li finn revele lor set ahrouf, bann dialek diferan, mem sa bann dialek la finn transmet ver nou. Koran la, enn mo, nou ena enn fason pou lir li, nou ena lot fason pou lir li, lot fason pou lir li, tousala finn transmet, nanye pa'nn perdi. E nanye pa'nn falsifie. Hein? Donk, qayyiman, Koran, toultan ou pou trouv istiqama ladan. Ou trouv ou pe pans par isi, pe pans par la, pe gagn problem, ou dan melankoli, ou dan konfizion, ou pe sibir lopresion, retourn ver Koran, ou pou trouv al-istiqama ladan. Ou pou trouv ladrwatir, ou pou trouv lafors ladan. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه, pou ki Allah li donn warning kont enn ba's, enn problem, enn difikilte, enn pinision, شديدا, ki for de so par, من لدنه, depi li. Savedir li pe warning bann kafir, bann ki pe mars dan lafoste ansam avek Shaitan, avek Dajjal, fer atansion, Allah pe warning zot. Dan dunya ek dan axirat, zot pou gagn enn pinision douloure, shadid. Dan axirat sirtou, dan dunya osi zot pou gagn. Savedir bann ki tro for la, bann ki tro for kont nou la, Allah pe warning zot, zot pou gagn zot pinision. Li pe vini. Listwar repete sak fwa, Faraon ki'nn arive. Ki kalite for li ti ete. Telman li ti for, li ti pe dir, ana, li apel tou dimoun, فحشر فنادى, li apel tou zot, tou li met la, la. Apre li kriye for, أنا ربكم الأعلى, momem zot Rab ki pli ot. Ki kalite for li ti ete pou ki li kapav dir sa? Ki'nn ariv li? Ki'nn ariv li? Sayyidina Mousa alayhi salam ena enn baton dan so lame. Pa ti ena fizi, pa ti ena kanon, pa ti ena larme, enn baton dan so lame. Allah dir li tap to baton, li tap so baton, lamer ouver. Faraon nwaye ladan. Allah, so al-Fath, so led, an-Nasr, kan li vini, nou pa kone kot li vini. Donk sa, enn de bann lexanp, بأسا شديدا ki finn frap lor Faraon. Sa bann la pa kone ki Allah inn rezerve pou zot. Dan dunya e dan axirat nou kone. E apre Allah dir, ويبشر المؤمنين. E li donn bon nouvel a bann mu'min, bann krwayan, bann ki ena iman. الذين يعملون الصالحات, bann dimoun ki fer bon aksion, donk zot ena iman, zot krwar ladan, zot retourn ver Koran e anmemtan zot fer bon aksion. أن لهم أجرا حسنا, e pou zot ena enn bon rekonpans, hasan, dan dunya ek dan axirat. Savedir, nou pran pasians, Allah pou donn soulazman. ماكثين فيه أبدا, e zot pou res ladan toultan. Donk sa bienfe ki Allah pe promet la, li kilmine lor Jannat. E kan inn rant dan Jannat, pou res laba eternelman. Me bann kafir osi, kan zot inn rant dan Jahannam, zot pou res laba eternelman. Donk sa se trwa premie ayat. Rapidman, nou explik li, hein, nou pena boukou letan, donk nou fer dwa, nou va kontigne apre, inshallah. Nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala gard nou ferm. Li fer nou res ferm avek Koran, nou trap Koran for, li fer nou vinn bann konpagnon Koran, toultan nou retourn ver Koran, li prezerv nou, nou bann fami, nou bann zanfan, li prezerv ummat antie depi fitna Dajjal, depi bann larme Dajjal, depi bann koripsion ki ena, li prezerv nou lespri, nou leker, nou regar, nou zorey, e li fer nou res pir, e li fer nou res parmi bann ki ferm, hein, bann ki ferm lor so din, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer ki toultan li avek nou, subhanahu wa ta'ala. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.